הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת פסחים, דף צדיק. יעצט האבן מיר נאך זיבן שורות אונטן אויף דף פ"ט עמוד ב'. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט, הממנה אחרים עמו על פסחו ועל חגיגתו. איך גיי, איך קויף א קרבן פסח, איך בין עס מקדיש פאר פסח, און די זעלבע הלכה איז ביי די חגיגת י"ד, דאס ווייסט מען אז ס'איז דא צוויי סארטן חגיגות, ס'איז דא א חגיגה זאגט רש"י, חגיגתו, חגיגת י"ד, וואס מ'ברענגט צוזאמען מיטן קרבן פסח פאר יום טוב, שאף היא באה לכל המנוין, אויב א מענטש נעמט נאך מענטשן, יענע, די אלע צאלן געלט, וואס איז די הלכה מיט די געלט? המעות שבידו חולין, גמרא, דאס איז היינט די גאנצע סוגיא היינט, וויאזוי ס'ארבעט אזא זאך. איך קויף א שעפסעלע און איך זאג הרי זה פסח, און נאכדעם פרעג איך רבי אידל ווילסט זיך צוזאמציילן מיט מיין פסח? און דו האסט אוועקגעלייגט אן ענוועלאופ מיט געלט דו האסט מקדיש געווען פאר קויפן א קרבן פסח און דו געסט מיר די געלט, פארוואס זאל די געלט ווערן חולין? דאס איז דאך שוין, נאך פאר דו קומסט אריין דא האב איך שוין מקדיש געווען דעם קרבן. געווענליך וויאזוי ארבעט, וויאזוי ווערט אויס, וויאזוי ווערט פון הקדש געלט חולין? ווען די קדושה פאלט ארויף אויף א חולין זאך, ס'איז, אבער אז איך בין מקדיש א קרבן פסח און איך צייל אייך צאם איר זאלט קומען מאכן חבורה, וויאזוי ווערט די געלט וואס איר געבט מיר חולין? דאס איז היינט די היינטיגע סוגיא. דאס האב איך אויסגערעדט די ערשטע רש"י דא, חגיגת י"ד, מ'רעדט נישט דא פון א חגיגה פון יום טוב. יא יא דאס גייט דאך צוזאמען מיט די מיט די קרבן פסח דאס ברענגט מען דאך יא איז תנו רבנן הממנה אחרים עמו על פסחו ועל חגיגתו המעות שבידו חולין דאס וועט זיין די היינטיגע סוגיא נאר פאר אונז גייען מיר אריין אין דעם פשט פון דעם לאמיר גיין ווייטער המוכר עולתו ושלמיו א מענטש האט אפגעשיידט א קרבן עולה אדער א שלמים און ער פארקויפט עס פאר א צווייטן אז יענער זאל האבן א כפרה אין דעם לא עשה ולא כלום. ס'האט גארנישט, מ'קען נישט פארקויפן קיין עולה און קיין שלמים. ומעות כל שהן, אלע געלטער וואס ער באקומט תמורת די עולה אדער שלמים, יפלו לנדבה גייט אריין אין נדבה. איז די גמרא פארשטייט עס נישט. אויב ער האט גארנישט געטון, וכי מאחר דלא עשה ולא כלום, מעות אמאי יפלו לנדבה, געב אים עס צוריק. זאגט די גמרא, א קנס, אמר רבא קנסא, די חכמים מאכן א קנס, די חכמים ווילן נישט מענטשן זאלן מאכן די דזשאוקס פון פארקויפן א עולה אדער א שלמים, דו קומסט קויפן א עולה א שלמים, די געלט באקומסטו נישט, און די עולה איז נישט פאר דיך און די שלמים איז נישט פאר דיר. שטעלט זיך די גמרא, וואס הייסט ומעות כל שהן? וואס הייסט ומעות כל שהן? זאגט די גמרא, א חידוש, אף על גב דלא הוה שווה אלא ד', לאמיר זאגן די בהמה איז ווערט פיר זוז, און איינער קומט און ער געבט פינף, אפילו בההיא יתירא לכאורה די פיפטע דאלער איז דאך גארנישט, דאך זיכער לכאורה דארף זיין חולין געב עס צוריק, ניין? נמי קנסוהו רבנן. מוריי ורבותי מען הייבט אן א שיינע סוגיא, שייע ביסט פונקט גוט אנגעקומען. איך וויל דו זאלסט פארשטיין די סוגיא, ווייל די גמרא גייט גיין, לאמיר עס גיין אויסווענדיג, שייע, איך. נעם א שעפעלע, א שעפסעלע, און איך בין עס מקדיש, הרי זה לפסח. שייע. יעצט פרעג איך שייע, דו ווילסט אים אויך צוזאמציילן מיט מיין קרבן? געב מיר געלט. דו האסט א ענוועלאופ אוועקגעלייגט געלט, דאס איז שוין אנגעגרייט שוין פון אנפאנג ווינטער, געלט פאר פסח, הקדש געלט, און דו געבסט מיר עס, ווערט די געלט חולין. וויאזוי ווערט די געלט חולין? וויאזוי ווערט געלט, וויאזוי ארבעט געלט פון הקדש ווען דו גייסט קויפן א בהמה פון חולין, סוויטשט זיך. די געלט איז הקדש, די בהמה איז חולין, און איך קויף עס, ווערט די געלט חולין, און די בהמה הקדש. אבער אז דו האסט שוין א קרבן פסח וואס מ'האט שוין אפגעשיידט פאר פסח, און די אלע מענטשן ווילן יעצט אריינטשעקן און זיך ממנה זיין צוזאמען מיטן חבורה, פארוואס וויאזוי ווערט די געלט, ס'דא צוויי וועגן וואס מ'קען זאגן. הער עס אויס אויסעווענדיג, און מ'וועט פארשטיין נאכדעם די גאנצע די גאנצע עמוד א'. אדער קען איך זאגן אזא פשט, ווען איך בין מקדיש דעם קרבן פסח, איך ווייס דאך אז איך קען נישט עסן א גאנצע קרבן פסח, בין איך מקדיש א פראצענט פון דעם. איך ווייס דאך אז באלד גיי איך גיין צו נאך חברים און פרעגן זיי ווילן זיך צאמציילן, איך לאז איבער חלקים אין די בהמה פון חולין, קומט אויס אז ווען איך נעם געלט זיך צאמצוציילן, איז דא א פלאץ אין די בהמה וואס איז נאך חולין. איין וועג וואס מ'קען זאגן. אדער קען מען זאגן אז ווען דו לייגסט אריין געלט אינעם ענוועלאופ. צו קויפן א קרבן פסח, ביסטו נישט מקדיש די געלט. דו טראכסט באלד גייסטו טרעפן איינעם וואס האט שוין געקויפט א פסח און דו גייסט זיך וועלן צאמציילן מיט אים, גייסט אים געבן געלט ער זאל דיר לאזן, אבער בעצם מאכסטו נישט די געלט פאר הקדש, ווייל אויב יא, וויאזוי גייט עס ארויסגיין לחולין? אה, סאו מ'קען זאגן צוויי וועגן פשט אין דעם, אין דעם תנו רבנן, הממנה. יא, ביזן שעכטן, ביזן שעכטן קען מען אלץ קומען און גיין, זיך צוקריגן, זיך איבערבעטן, ביים שעכטן דארף מען וויסן ווער גייט עסן פון דעם. אמר עולא, ס'דא וואס זאגן אז רב אושעיא האט עס געזאגט. אפשר ידעי חברין בבלאי טעמא דהאי מילתא? אפשר איינער פון אונזערע חברים דא אין בבל קען מיר מסביר זיין וואס איז פשט פון דעם זה הפריש טלה לפסחו? איינער גייט און שיידט אפ א טלה, וזה הפריש מעות לפסחו. היאך הקדש חל על הקדש. דקתני אז דו זאגסט מיר מעות שבידו חולין. אונז האבן היינט אנגעפאנגען די שיר שייף, זיבן שורות פון אונטן. הממנה אחרים עמו על פסחו ועל חגיגתו, מעות שבידו חולין. וויאזוי ארבעט דאס? צוויי הקדש זאכן, הקדש קען נישט חל זיין אויף הקדש. עטס געדענקען וואס איך האב ענק געזאגט אז מ'קען זאגן צוויי וועגן פשט, אדער דער וואס האט מקדיש געווען האט איבערגעלאזט א חלק חולין, אדער דער וואס שיידט אפ די געלט האט עס בכלל נישט מקדיש געווען. יעצט וועלן מיר זען, אמר אביי האט אביי געזאגט. באלד וועט מען האבן א אינטערעסאנטע זאך, שטייט א שטייט א משנה אין מסכת שטייט א משנה אין מסכת תמורה, יא, אז א מענטש געבט א חפץ פון הקדש פאר א אתנן, פאר א זונה, דא האסטו א קרבן, קום טון אן עבירה, מעג מען עס מקדיש זיין, ווייל. שטייט א פסוק אז די גאנצע הלכה פון אתנן גייט נאר ארויף אויף א חולין'דיגע זאך, יא, געסט א בהמה צו טון אן עבירה פאר איינעם קענסטו די בהמה נישט גיין מקריב זיין, אבער אויב די בהמה איז שוין הקדש און יעצט געסט עס, האב איך א פסוק, נו גייט די גמרא פרעגן איך דארף א פסוק? וויאזוי קען מען נעמען א הקדש חפץ און געבן פאר א צווייטע זאך, דאס באלאנגט בכלל נישט דיינס. איז דא רבי זאגט די פשט אין די משנה דארט איז אז ס'רעדט זיך פון א פסח, און א פסח ווען א מענטש איז מקדיש א פסח האט ער דאך נישט מקדיש געווען דעם גאנצן בהמה, איז ווען ער געבט עס פאר א אתנן איז דאך נאך דא א חלק בעלות פון אים וואס ער קען ער קען זיך נאך נעמען א צווייטן, דארף איך האבן א פסוק אז ס'גייט נישט אן ביי דעם אתנן, זעה איך שוין וואס רבי האלט ביי פסח פארוואס מעות שבידו חולין. די וואס ווילן נישט איינזעצן די משנה אזוי, די משנה דא אדער קען מען איינזעצן, ס'דא א שיטה וואס האלט קדשים קלים איז ממון בעלים, קדשים קלים, קודש לשם, איז נאך דיינס. איז וועגן דעם וואלט ווען געווען א פלאץ ווי דו קענסט נאך אלס מאכן א אתנן, זאגט די תורה א פסוק, סאו וואס זאל מען מסביר זיין דא לויט די פשט? אז דער מענטש וואס איז מפריש די געלט, איז עס מקדיש אינעווענדיג יעצט, כ'האף ס'וועט פארן שוין. אמר אביי אי לאו דאוקמה רב אושעיא לההיא, ווען רב אושעיא וואלט נישט וואלט נישט איינגעזעצט די משנה אין מסכת תמורה, בממנה זונה על פסחו, ורבי היא וואס רבי האלט אז א קרבן פסח איז ממון בעלים, הוה מוקימנא לה לההיא וואלט איך געקענט איינזעצן די משנה אין תמורה בקדשים קלים אז דו געסט פאר א עסן דו געסט פאר א זונה א קדשים קלים ואליבא דרבי יוסי הגלילי דאמר קדשים קלים ממון בעלים הוא. דאס קומט אויס ס'דא צוויי וועגן וויאזוי איך קען איינזעצן פשט אין מסכת תמורה פארוואס איך דארף א פסוק צו זאגן אז ווען א מענטש נעמט א בהמה און געבט פאר א אתנן איז עס נישט אסור, איי וואס דארף איך א פסוק? וואס דארף איך א פסוק? איז דאך הקדש! אדער זעצט א רב אושעיא עס איז רבי וואס רבי זאגט בממנה על פסחו, אדער קדשים קלים אליבא דרבי יוסי הגלילי. אבל בפסח, ווען ס'קומט צו קרבן פסח איז דאך לא משייר איניש, א מענטש לאזט נישט איבער, א מענטש לאזט נישט איבער, דאס טייטש, אויב זאגסטו לויט רבי יוסי הגלילי, קען איך זאגן אז ביי קרבן פסח איז ווייטער ממון בעלים, אדער קען איך זאגן במעות ודאי משייר איניש, ווייל דמעיקרא כי מפריש להו אדעתא דהכי מפריש להו. דאס איז די צוויי וועגן וויאזוי איך קען לערנען פשט, אדער אדער ס'רעדט זיך אינעווענדיג. והא רבי. די ברייתא וואס כ'האב געלערנט אויבן רבי משום הכי משא בידו חולין, וועגן דעם האלט ער אז וואס משא בידו חולין, דבמעות ודאי משייר איניש, רבי האלט א מענטש איז זיכער משייר ער לאזט איבער ווען ער ווען ער מאכט א קרבן פסח לאזט ער איבער אז אויב וועט ער באלד גיין צו א מענטש אז ער זיך וועלן צאמציילן לאזט ער איבער, און וההיא דמוקמי לה, און די ברייתא און די משנה פון תימינא רבי אושעיא כרבי לא מוקמינא לה אנא כרבי, דבפסח לא משייר איניש ווייל דמעיקרא כי מפריש להו אדעתא דהכי מפריש להו. זאגט אבער אביי והא ליכא לאוקמי כרבי יוסי דתני בה האסט דאך געלערנט דארט אז מוכר עולתו ושלמיו ולא עשה ולא כלום. אבער השתא דאוקמה רבי אושעיא לההיא דאמרן אזוי על פסחא ורבי שמע מינה האט געדרינגען די סבירא ליה דרבי האלט אפילו בפסחא משייר איניש. יעצט לאמיר זעהן וואס איז רבי אושעיא וואס איז רבי. מאי רבי אושעיא? הנתן לה מוקדשים, א מענטש געבט פאר א זונה א חפץ פון הקדש, באתננה, הרי אלו מותרין קען מען עס מקריב זיין, אבער עופות דחולין, הרי אלו אסורין. איז די משנה מפרש וואס דארפסטו מיר זאגן אז אויף עופות איז אסור, ווייל שהיה בדין איך וואלט געקענט מאכן א קל וחומר. מה דאך מוקדשין שהמום פוסל בהן, אויב פאלט א מום אויף א זאך וואס איז שוין הקדש, זאגסטו אז עס איז אסור, מיט דעם אלעם אין אתנן ומחיר, א מחיר מיינט אז דו געסט אנשטאטס א הונט, חל עליהן, עופות פון חולין שאין המום פוסל בהן, ביי עופות גייט דאך נישט אן די גאנצע זאך פון מומין, איז אינו דין שאין אתנן ומחיר חל עליהן, תלמוד לומר לכל נדר. טאר נישט ברענגען קיין אתנן זונה מחיר כלב לכל נדר, וואס איז לכל נדר? לרבות את העופות. נו זאגט די ברייתא קל וחומר למוקדשין מעתה, אויב זאגסטו אז א אתנן גייט אן א איסור אויף עופות, קען איך דאך מאכן א קל וחומר מה דאך עופות שאין המום פוסל בהן, אתנן ומחיר חל עליהן, מוקדשין שהמום פוסל בהן אינו דין שאתנן ומחיר חל עליהן, און פארוואס זאגסטו ווען א מענטש געבט פאר א זונה א אתנן א בהמה וואס איז הקדש איז עס נישט חל, תלמוד לומר לכל נדר, דווקא יעדע זאך וואס שטייט אז מען קען מאכן מיט דעם א נדר, פרט לנדור, א זאך וואס דו האסט שוין געמאכט א נדור איז נישט חל. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט אלא טעמא דכתב רחמנא נדר, סאו די גאנצע טעם פארוואס אתנן גייט נישט אן ביי מוקדשין ווייל ס'שטייט לכל נדר, הא לאו הכי הוה אמינא וואלט איך ווען געקענט מיינען מוקדשין חל איסור אתנן עליהם, איז דאך שווער א קשיא והא אין אדם אוסר דבר שאינו שלו, אויף דעם קומט די תירוץ רבי אושעיא ענטפערט בממנה זונה על פסחו, און רבי וואס ער האלט אז פסח איז ממון בעלים, אז א מענטש לאזט איבער א פלאץ כדי צו קענען, וועגן דעם דארף איך האבן א פסוק לכל נדר, ווי איז דאס דער רבי'ס שיטה? דתניא, שטייט א פסוק אם ימעט הבית מהיות משה, זאל ער גיין ברענגען נאך נאך מענטשן, וואס טייטש אם ימעט הבית מהיות משה? אז דער מענטש האט נישט גענוג געלט מהיות משה צו קענען עסן דעם קרבן פסח, אם ימעט הבית, ער האט נישט קיין געלט, ער האט נישט קיין קיין מהיות משה, ער האט נישט קיין געלט צו קויפן האלץ צו קענען בראטן דעם קרבן פסח, ער האט נישט קיין געלט. אזוי טייטשט ער די פסוק, אם ימעט הבית מהיות משה, החייהו משה. פונעם שה אליינס קענסטו גיין החייהו זיין, דאס טייטש דו קענסט גיין קויפן, דו קענסט גיין נעמען נאך מענטשן צאמציילן אויף דעם, כדי אז דו זאלסט קענען מאכן החייהו, אז דו זאלסט קענען עסן די שה. וואס מעגסטו אלץ קויפן? מכדי אכילה. לאמיר זאגן דו דארפסט האבן האלץ צו קענען בראטן דעם קרבן פסח, אבער ולא מכדי מקח, א מענטש איז סתם ארעם האט נישט קיין געלט צו מאכן ביזנעס, קען ער נישט גיין ארייננעמען מענטשן אין דעם זאך, רבי אומר ניין, אף מכדי מקח, שאם אין לו, אויב האט ער נישט קיין געלט, ממנו אחר עמו על פסחו ועל חגיגתו, ומעות שבידו חולין, שעל מנת כן הקדישו ישראל את פסחיהם, דא זעה איך שיטת רבי, וואס רבי זאגט אז וויאזוי ס'ארבעט קרבן פסח וועגן דעם פארשטיי איך מעות שבידו חולין. שוין, אגב אז מ'האט שוין די מחלוקת, עמיר האבן א מחלוקת אין די מחלוקת, רבה ורבי זירא קריגן זיך חד אמר בעצים לצלייתו צו גיין קויפן האלץ צו בראטן, כולי עלמא לא פליגי האלט יעדער איינער אז מ'מעג צאמציילן נאך מענטשן מיטן קרבן פסח צו קענען האבן געלט. דכיון דתקנתא דפסח היא איז כגופא דפסח דמי, דאס איז דאך די פסח. כי פליגי ווען קריגן זיי זיך ארום, מען האט נישט קיין געלט צו קויפן מצות און מרור, במצות און מרור וואס מען דארף עסן מיטן פסח. רבנן תנא קמא האלטן סברי הא אכילה אחריתא היא, דאס איז א אנדערע סארט אכילה, דו האסט נישט קיין רעכט צו גיין פארקויפן דעם פסח, צו מאכן געלט אויפן פסח, צו קענען גיין קויפן עפעס עסן עפעס אנדערש. דווקא האלץ צו בראטן דעם פסח, רבי סבר כיוון דהכשרה דפסח היא, איז כגופו דפסח דמי, חד אמר א צווייטער זאגט ניין, מצה ומרור נמי כולי עלמא לא פליגי, ווייל שטייט דאך על מצות ומרורים יאכלוהו, איז דכיוון דמכשרינן דפסח נינהו, איז דאך עס כפסח דמי, כי פליגי ווען קריגן זיי זיך ארום צו מעג עס פארקויפן וליקח בו חלוק, ער דארף דאך האבן א העמד צו קענען עסן דעם קרבן פסח, אדער א טלית, רבנן סברי מהיות משה, אמר רחמנא משמע החייהו לשה, דו קענסט דו קענסט קויפן זאכן אלעס האט צו טון מיטן שה, אבער א טלית אדער א. ורבי סבר החייהו עצמך משה. נו פרעגט די גמרא לויט אביי דאמר אי לאו דאוקימא רבי אושעיא לההיא במני זוני על פסחא ורבי היא הוה מוקמינן וואלט איך איינגעזעצט די משנה בקדשים קלים ואליבא דרבי יוסי הגלילי דאמר קדשים קלים ממון בעלים הוא אבל בפסח לויט רבי לא משער איניש לאזט א מענטש נישט איבער ס'הייסט נישט ממון בעלים נו הא דקתני בהקדש על מנת כן הקדישו ישראל את פסחיהם שטייט דאך על מנת כן הקדישו ישראל את פסחיהם זעה איך דאך לויט רבי לאזט ער יא איבער. זאגט ער ניין על מנת כן הקדישו ישראל מעות פסחיהם, איז דאס די צוויי וועגן וויאזוי מען קען פארשטיין פשט אין די מעות שבידו חולין, מען הייבט אן א פרישע משנה ווער ס'וויל מיטהאלטן, זאגט די הייליגע גמרא דאס ווייסט עטס אלע אז מען דארף זיין ריין בשעת'ן ברענגען דעם קרבן פסח, איז וואס טוט זיך א זב וואס האט געזען צוויי ראיות שראה שתי ראיות און ער דארף ציילן זיבן טעג און ער גייט אין מקווה. וואס איז די חילוק פון א זב וואס זעט צוויי ראיות צו דריי ראיות? ווער ס'לערנט יעצט מסכת מגילה לכבוד פורים, מוהרא"ש האט אלץ געזאגט אז ס'קומט פאר א יום טוב דארף מען א באקשיש, א באונעס, כ'האב מיינע שיעורים כסדרן, מסכת מגילה גיי איך אריבער, איז דא א משנה אין בין, אין בין, אין בין, אין בין, אין בין זב שראה שתי ראיות לזב שראה ג' ראיות, ער דארף ברענגען א קרבן די אכטע טאג, דאס הייסט א זב וואס האט געזען צוויי ראיות, ווייסט א זב איז נחמן, עס קומט ארויס ווען מען גייט אין בית כסא קליין קומט ארויס א געוויסע אנדערע, נישט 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 קליין, עס קומט ארויס א ווייסע א ווייסע א ווייסע לחות, דאס איז א סימן פון פון נישט געזונטקייט, איינמאל צוויי מאל געזען צוויי ראיות, דארף איז ער שוין טמא פאר זיבן טעג און ער גייט אין מקווה די זיבעטע טאג, אויב האט ער געזען דריי ראיות. דארף ער שוין ווארטן די אכטע טאג צו ברענגען א קרבן, איז א זב וואס קומט אויס די זיבעטע טאג ערב פסח, איז יעצט יעצט איז ער נאך טמא, שתי ראיות, יא ער דארף ווארטן דארף אריבערגיין זיבן טעג, אבער ביינאכט גייט ער קענען עסן די קרבן פסח, די שאלה איז צו מען קען שעכטן אויף אים יעצט, איז זב שראה שתי ראיות שוחטין עליו בשביעי, מען מעג שעכטן, לאמיר זאגן עס קומט אויס די זיבעטע טאג ערב פסח, סאו ביינאכט בשעת'ן אכילה גייט ער שוין זיין טהור, מעג ער. ראה ג' איז נאר שוחטין עליו בשמיני שלו, ווייל בשעת א מחוסר כיפורים איז אסור באכילת קדשים, ער טאר נישט עסן דעם קרבן פסח ווילאנג ער ברענגט זיין קרבן אויפן זב. וואס טוט זיך די זעלבע זאך ביי א פרוי, ביי א פרוי לאמיר זאגן זי האט געזען א ראיה, זי האט געזען בלוט, ביי א פרוי איז עס בלוט נחמן, אויב איז ביי א פרוי גייט עס אזוי, ס'איז דא זיבן טעג, היינט ווייסט מען נישט, ס'איז צומישט די סדרים, אבער ס'הייבט זיך אן פון ווען זי זעט די ערשטע ראיה, האט א פרוי א לוח א גאנץ לעבן, זיבן טעג איז נידה, 11 טעג נאכדעם איז זיבה, האסט דאך יעצט געזען פריער א וסת, וואס דאס איז שוין נאכאמאל א וסת, דאס איז א קראנקע, נידה איז אזוי ווי א בעל קרי, און און אין די 11 טעג איז א קראנקע, סאו אויב האסטו געזען א ראיה אין די אין די טעג פון זיבתה, אין די 11 טעג, איז שומ איז דאך די הלכה דארפסטו ווארטן א טאג שומרת יום, קוק נעקסטן טאג צו דו גייסט זיין ריין כנגד יום. עס קומט אויס אויב די צווייטע טאג די שומרת יום טאג איז ערב פסח, קען מען ווייטער שעכטן פאר איר, ווייל ביינאכט איז זי טהור, שוחטין עליה בשני שלה, ראתה שני ימים דארף זי דאך ווארטן א דריטן טאג, שוחטין עליה בשלישי. אבער והזבה אז זי געזען דריי טעג אין א צי, דארף זי דאך ווארטן יעצט זיבן טעג, און ברענגען א קרבן די אכטע טאג שוחטין עליה בשמיני. אמר רב יהודה אמר רב שוחטין וזורקין על טבול יום, מען מעג שעכטען און שפריצן די בלוט אויף איינער וואס איז טמא. נחמן וואס איז א טבול יום? וואס מיינט טבול יום? מען דארף ווארטן אז די זון זאל אונטערגיין. און מחוסר כיפורים, אויף א טמא'נע מענטש וואס איז מחוסר כיפורים קען מען אויכעט, יא? ואין שוחטין וזורקין, מ'וועט שוין זען, די גמרא וועט פרעגן, ואין, דף צדיק עמוד ב', ואין שוחטין וזורקין טמא, ואין שוחטין וזורקין על טמא שרץ. עולא קריגט. עולא זאגט אף שוחטין וזורקין על טמא שרץ. גיימיר האבן דא א שקלא וטריא, וואס איז די סברות פון רב, און וואס איז די סברות פון עולא. פרעגט די גמרא לויט רב איך פארשטיי נישט, פארוואס איז אנדערש מאי שנא טבול יום, פארוואס ווייל דחזי לאורתא ווייל ביינאכט גייט ער נחמן קענען עסן דעם קרבן פסח, טמא שרץ נמי חזי לאורתא. איינער האט אנגעכאפט א טויטע, א טויטע טערל, א טויטע טשוכעפאכע, און ביינאכט ער גייט אין מקווה וועט ער ביינאכט אויך קענען עסן דעם פסח. זאגט די גמרא ניין, מחוסר טבילה, איינער וואס איז טמא שרץ, ער קען נישט עסן ביינאכט, נאר ער גייט קודם אין מקווה. נו פרעגט די גמרא טבול יום נמי, מחוסר הערב שמש, ער דארף דאך ווארטן אז די זון זאל אונטערגיין, פארוואס האלט רב אז טבול יום קען מען יא שעכטן? זאגט די גמרא שמשא ממילא ערבא, ער דארף גארנישט טון, ער זיצט און קלאצט אינדערהיים, ער דארף פשוט ווארטן די זון זאל אונטערגיין, במילא זאג איך אז וואס? אז ער איז ראוי, ער איז ראוי צו עסן, יעצט איז ער ראוי צו עסן ביינאכט, מה שאין כן א טמא שרץ וואס דארף נאך גיין אין מקווה, קען איך נישט יעצט גיין שעכטן, פרעגט די גמרא מחוסר כיפורים נמי, הא מחוסר כפרה, מען דארף דאך נאך גיין ברענגען דעם קרבן, ניין היינט, וועט איך אז היינט איז ער, ער איז נאך נישט געגאנגען ברענגען זיין קרבן היינט, קען מען שוין גיין ברענגען דעם קרבן פסח אויף אים. וואס פארוואס האלט ער, זאגט די גמרא שקינו בידו, ער שטייט דא מיט די מיט די קן ציפורים, ער גייט יעצט אריינגיין אין בית המקדש, יא יא מען קען שוין שעכטן פאר אים, אפילו ער קען נאך נישט עסן יעצט. פרעגט די גמרא טמא שרץ נמי, הא הרי מקווה לפניו, ער האט דאך די מקווה דא. גמרא יא, אבער דילמא פשע, קען זיין ער גייט נישט גיין אין מקווה פארנאכטס, איז דאך די טבילה איז דאך נישט קיין וודאי'דיגע זאך, איז דאך עס א מחוסר מעשה, נו הא מחוסר כיפורים נמי דילמא פשע, יא יא, ער האט די פייגעלעך אין די הענט אריינצוגיין שעכטן אבער אפשר נישט אריינגיין. זאגט די גמרא אקעי ביסט גערעכט אבער עס רעדט זיך כגון דמסרינהו לבית דין פון די כהנים, ס'ליגט שוין ביי די כהנים ווייל כדרב שמעיה דאמר חזקה אין בית דין של כהנים עומדים משם די כהנים, די בית דין פון די כהנים, גייען נישט ארויס פון די עזרה, עד שיכלו מעות שבשופרות, ווילאנג זיי ענדיגן צו די גאנצע קופה, ס'איז געווען א קופה דארט א פושקע, וואס דארט האט מען אריינגעלייגט די אלע וואס האבן געדארפט האבן קנים, קיין זבה, קיין זב, קיין יולדת, קיין נידה, האבן זיי האבן שוין געקענט אהיימגיין, ווייל מ'האט געוואוסט קלאר אז בית דין גייט נעמען די געלטער און גלייך. נו פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, לויט רב קומט אויס מדאורייתא מיחזא חזי. מן התורה, א מורא'דיגע קשיא, מדאורייתא, וואס איז די גאנצע זאך, דילמא פשע? איך האב אנגעכאפט א טויטע שרץ, איך מיך קען שעכטן קרבן פסח פארוואס? דילמא פשע, קומט אויס מדאורייתא מיחזא חזי, נאר דרבנן הוא דגזרו ביה, נו אויב אזוי אלמה אמר רב, רב האט אויבן געזאגט, אויב ס'קומט אויס אזא פאל אז האלב כלל ישראל איז טהור, האלב כלל ישראל איז טמא, מטמאין אחד מהם בשרץ, איז מען איינער מטמא בשרץ, אזוי אז שוין רוב קהל איז טמא, ווען רוב קהל איז טמא, איז שוין טומאה דחויה בציבור, אבער לויט דעם אז מן התורה איז עס בכלל נישט קיין טומאה, ווייל ער קען דאך יעצט גיין אין מקווה, איז דאך א קשיא, וויאזוי קען מען גיין, ס'ארבעט דאך נישט די גאנצע טומאה, ס'איז דאך נאר א דרבנן זאך, א טומאת שרץ. אלא אין אמת'ן אריין מוז איך זאגן לרב מדאורייתא נמי לא חזי, ווייל שטייט איש איש כי יהיה טמא לנפש, קומט דאך אויס אז וואס? מי לא עסקינן רעדט מען דען נישט שחל שבועה שלא להיות בערב שבת? יא? איינמאל דו זאגסט מיך איש איש כי יהיה טמא לנפש, דאס איז דאך אלע סארטן, יא? נישט קיין חילוק וואסערע טאג ער האלט. אפילו שחל שבועה שלא להיות בערב פסח, דהיינו טומאת שרץ, ווייל ביידע קען מען דאך נאך גיין אין מקווה און אויסקומען ביינאכט זאל מען, ואמר רחמנא נדחין די תורה זאגט אז מען זאל אז מען זאל אפשטופן, דו גייסט גיין צו פסח שני, זעה איך פון דא אז וואס? אז אפילו איינער וואס קען גיין אין מקווה יעצט מן התורה, על פי תורה שטופט מען דיך אפ יעצט ביז פסח שני, איש איש כי יהיה טמא לנפש. די ערשטע טאג, צווייטן טאג, דריטן טאג, די פערטע טאג, אפילו די זיבעטע טאג. וכי תימא איי וועסטו וועלן פרעגן ממאי דהכא ווער ווי ווייסט טאקע רב אז די פסוק רעדט זיך פון א זיבעטע טאג, אפשר רעדט זיך די פסוק איש איש כי יהיה טמא לנפש וואס ער האט נישט קיין ברירה אז ער קען נישט מאכן דעם קרבן פסח ער קען זיך נישט מטהר זיין. וועל איך דיר ענטפערן סבר לה כרבי יצחק, וואס ער האלט ווי רבי יצחק דאמר, רבי יצחק זאגט אז די אלע מענטשן וואס זענען טמא געווארן דארט אין מדבר, און זענען געווען טמא זיי האבן נישט געקענט מאכן דעם פסח י ד ניסן, טמאי מת מצוה היו, זענען דאך געווען טמאי מת מצוה, זיי האבן זיך געמעגט מטמא זיין, יא, די כהנים האבן זיך געמעגט מטמא זיין פאר איינע פון די זיבן קרובים, שחל שבועה שלהן להיות בערב פסח ולא יכלו לעשות הפסח ביום ההוא, וואס די ביום ההוא? ביום ההוא דאין יכולין לעשות אבל למחר יכולין לעשות, דארט האט זיך גערעדט א מת שהיה אז די זיבעטע טאג איז געווען שהיה ערב פסח, און מיט דעם אלעם אמר רחמנא נדחה, על כל פנים רב, סאו זעט אויס דאס איז די מחלוקת, רב האלט אז טומאת שרץ איז ווילאנג דו ביסט נישט געגאנגען אין מקווה זעה איך בפירוש פון די פסוק ווייל ס'זאגט דאך איש איש כי יהיה טמא לנפש, און מ'רעדט דאך דא פון די זיבעטע טאג, איז דאך פונקט ווי טומאת שרץ, ער קען גיין אין מקווה יעצט, מיט דעם אלעם זאג איך אז וואס? אז זיי זענען פטור. איז כ'הער נישט. הכיפורים אדער א טבול יום איז אנדערש. גייט די גמרא פרעגן א קשיא פון אונזער משנה תנן זב שראה שתי ראיות שוחטין עליו בשביעי מאי לאו דלא טבל אז ס'רעדט זיך ער איז נאכנישט געגאנגען אין מקווה און מיט דעם אלעם זעה איך שמע מינה שוחטין וזורקין על טמא שרץ זעה איך פון דא אז מ'קען גיין מ'קען יא טובל זיין זאגט די גמרא לא ס'רעדט זיך דטבל אויב האט ער נאכנישט געטובל'ט געווען דער זב שראה שתי ראיות האט זיך נאכנישט געטובל'ט לויט רב קען מען טאקע נישט ברענגען דעם קרבן פסח פרעגט די גמרא נו וואס איז די חידוש? אי טבל מאי קא משמע לן, די משנה דארף מען נישט גיין, ס'איז דאך א דבר פשוט, איינער וואס איז שוין גע'טובל'ט און דארף שוין גארנישט טון, ער קען עסן דעם קרבן פסח ביינאכט, פארוואס זאל איך זאגן אז נישט? גמרא הא קא משמע לן דאף על גב דמחוסר הערב שמש, דאס איז טאקע די חידוש, אז דשימשא ממילא ערבא, דאס זע איך פון די משנה. ניין, מען טובל'ט זיך אלץ פאר הערב שמש. א טמא'נער מענטש גייט אין מקווה אינמיטן טאג, מיט דעם אלעם מוז ער ווארטן ווילאנג טבול, דאס מיינט טבול יום. און דאס איז טאקע די חידוש פון די משנה. הכא נמי מסתברא איך האב א ראיה פון די משנה. וואס שטייט דאך אין די סיפא ראה ג' ראיות, א פרוי וואס זעט דריי ראיות שוחטין עליו בשמיני. אי אמרת בשלמא זאגסטו זב שראה שתי ראיות שוחטין עליו בשביעי, ס'רעדט זיך דטבל. איצטריך. נאכאמאל, בשלמא איך פארשטיי זייער פיין אז די פאל פון זב שראה שתי ראיות שוחטין עליו בשביעי רעדט זיך דטבל איצטריך און סלקא דעתך אמינא איז דטבל איצטריך דארפסטו מיר לאזן הערן די סיפא פון דריי ראיות ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געקענט זאגן דווקא א זב וואס האט געזען צוויי ראיות און ער שטייט יעצט ביי שביעי הוא דלא מחוסר מעשה דארף גארנישט טון די זון גייט אונטער אבל ראה ג' בשמיני מחוסר מעשה איז מחוסר כפרה, לא קא משמע לן, דאף על גב דמחוסר כפרה, שוחטין וזורקין עילויה. דו כאפסט וואס גייט פאר? אויב זאגסטו מיר טאקע אז דאס איז טאקע די חידוש איי אז א זב וואס האט געזען צוויי ראיות האלט שוין נאכן מקווה, זאגט די משנה קודם די חידוש אז וואס? אז הערב שמש איז נישט מעכב, דארפסטו מיר יעצט קומען זאגן א צווייטע חידוש אז מחוסר כיפורים איז אויך נישט מעכב, אבער אויב זאגסטו מיר יא אז ראה שתי ראיות בשביעי דלא טבל. קען מען שעכטן אויף דעם, איז ראה ג' בשמיני למה לי? ס'איז דאך א קל וחומר. השתא יש לומר ראה שתי ראיות בשביעי, דלא טבל, דטמא מעליא א געהעריגע טמא'נע מענטש. מיט דעם אלעם זאגסטו שחטינן וזרקינן עילויה וויבאלד ער קען גיין אין מקווה, איז ראה ג' בשמיני וואס האלט שוין נאכן מקווה, דטבל ליה בשביעי דקלישא טומאה, לא כל שכן דשחטינן וזרקינן עילויה. העלא, איינער הערט אויס? אלא לאו ראה ב' ראיות, רעדט זיך בשביעי דשחטינן עילויה דטבל, איז נישט קיין קשיא אויף רב, זאגט די גמרא לא, איך קען יא זאגן לעולם דאימא לך דלא טבל, ס'קען זיין אז וואס? שתי ראיות האט ער נאך נישט גע'טובל'ט. איי, אבער ואיצטריך, וואס סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געקענט מיינען בשביעי דבידו לתקן, למעשה. למעשה ס'איז תלוי אין דיך, דו קענסט גיין אין מקווה, אבל דער וואס האט געזען דריי ראיות וואס ער שטייט ער תלוי אין די כהנים, בשמיני דאין בידו להקריב קרבן, ער מוז דאך צוריק קומען צו כהנים, אימא פשעי בהו כהנים, אפשר די כהנים וועלן זאגן יעצט האבן מיר נישט קיין צייט פאר דיך ווייסט מ'וועט נישט מקריב זיין, קא משמע לן כדרב שמעיה אז א חזקה אויף בית דין פון כהנים, על כל פנים, ס'איז נישט קיין קשיא אויף רב, ס'איז נישט קיין ראיה צו רב. לאמיר נאך צוענדיגן א קליינע שטיקעלע גמרא, יעדער איינער קען פרובירן מיטצוהאלטן פון דאס ניי. ביז אונטן, ביז די משנה. ס'איז געשטאנען אין די משנה, א פרוי א זבה שוחטין עליה בשמיני. גייט די גמרא ברענגען א ברייתא, תני תנא, א תנא, איינער האט פארגעלערנט ברייתות קמיה דרב אדא בר אהבה, והזבה שוחטין עליה בשביעי שלה. רופט זיך אן רב אדא צו דעם תנא, צו דעם, מען רופט אים תנא ווייל ער פלעגט פארזאגן ברייתות, דאס איז נישט קיין תנא, דאס איז נאך צייטן פון אמוראים. ס'איז א חיזוק, א מענטש מיט אסאך משניות קען אפשר באקומען אפשר א טיטל א תנא. תנא תנא קמ, וואס תנא? טויזנט יאר נאך תנאים. אבער ער האט אלץ גע'חזר'ט ברייתות, תוספתות, ער איז געווען די תנא דא אין בית מדרש. איז אמר ליה, רופט זיך אן רב אדא, זבה בז' שלה מי חזיא? וואס זאגסטו שוחטין עליה בז'? אפילו למאן דאמר שוחטין וזורקין על טמא שרץ, הני מילי טמא שרץ, דווקא טמא שרץ דחזי לאורתא, ביינאכט קען ער עסן, אבער דער זבה דאך עד למחר דמתיא כפרה לא חזיא, מ'קען נישט, מ'קען נישט עסן קיין קדשים פאר א מחוסר כיפורים, א זבה מוז דאך ברענגען דעם אכטן טאג. אימא וועל איך טאקע זאגן שוחטין עליה בשמיני שלה, נו פשיטא, וואס איז די ברייתא, די חידוש פון די ברייתא? זאגט דא א חידוש מהו דתימא איך וואלט ווען געקענט מיינען כיוון דמחוסרי כפרה, וויבאלד ס'איז מחוסר כפרה לא, אפשר די כהנים וועלן פושע זיין, קא משמע לן כדרב שמעיה, אז די בית דין פון די כהנים זענען נישט פושע. רב הונא אמר א אנדערע נוסח. נידה, מ'רעדט נישט פון קיין זבה, מ'רעדט פון א נידה. אה, והנידה שוחטין עליה בשביעי. אמר ליה פרעגט ער אים נידה יא בשביעי מי חזיא? אפילו למאן דאמר שוחטין וזורקין על טמא שרץ דהא חזי לאורתא, נידה לאורתא דשביעי דטבלה, א נידה מוז זיך דאך ערשט טובל'ען ביינאכט. וואס איז די חילוק פון א זבה און א נידה? ביידע האבן חומרות ביידע האבן קולות. א זבה האט א חומרא מוז האבן מחוסר כיפורים, אויך א חומרא עס מוז זיין א קוואל, מוז זיך טובל'ען א קוואל, ס'מוז זיין נקיים, אבער ס'דא א קולא אז זי קען זיך שוין טובל'ען אין די זיבעטע טאג. א נידה האט אסאך קולות, עס דארף נישט זיין קיין דארף נישט זיין קיין קוואל וואסער, א מקווה וואסער איז גענוג, נישט קיין מחוסר כיפורים, עס קען זיין שמוציגע טעג, דאס וואס היינט ציילט מען שבעה נקיים, יעצט ווייסט מען נישט צו עס מען ווייסט נישט צו עס איז א זבה מען ווייסט נישט צו עס איז א נידה, נעמט מען אן ביידע חומרות, אבער די חומרא פון נידה איז, זי דארף זיך ערשט טובל'ען ביינאכט, נאך די זיבן טאג. וואס? ניין, אויב אזוי לא חזיא, קענסט דאך נישט עסן קיין קדשים, קען מען דאך נישט שעכטן ביזן אכטן טאג. אלא אימא מוז איך טאקע זאגן בשמיני. נו אויב אזוי פשיטא, וואס דארפסטו דאס זאגן? השתא מה דאך מה זבה דמחסרא כפרה. א זבה וואס מ'דארף נאך ווארטן ביזן אכטן בייטאג. מיט דעם אלעם זאגסטו שוחטין וזורקין עליה בשמיני, אזוי ווי שטייט אין די משנה, איז דאך נידה דלא מחסרא כפרה צריכא למימר שתינו דרקא ליה. יא, איך דארף עס לאזן הערן, נידה איצטריכא ליה, הא קא משמע לן, דאס איז טאקע דער חידוש, דווקא בשמיני אין און בשביעי לא, דאס איז טאקע דער חידוש, כדתניא, כל חייבי טבילות טבילתן ביום, נידה און א יולדת טבילתן בלילה. פון ווי לערן איך עס? דתניא יכול תהא א נידה זאל זיך טובל זיין מבעוד יום, תלמוד לומר שבעת ימים תהיה בנידתה, תהא בנידתה כל שבעת, ויולדת איתקש לנידה, איז דאס די חידוש? אז איינמאל ס'איז בשמיני קען מען שעכטן, וואס הייסט פשוט? ניין, א זיבן נישט. אוודאי שמיני פשוט, א זיבן נישט, זכינו האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. האסט פארשטאנען די גמרא? 10%! 99%, איך בין זיכער גוט. דאנק איך דעם אייבערשטן דא, אודה השם אודה בפי בתוך רבים אהללנו, זוכה געווען חתונה צו מאכן נאך א קינד. חסדים פונעם אייבערשטן, ברוך השם, מען ווערט מקורב צו א צדיק, מען האט א צדיק, מען האט דעם הייליגן רעבן, מען לייגט אריין אזא דעת אין א מענטש, וואס דארף מען? וואס דארף מען? וואס פעלט פאר חתונה? מיינסט איך האב נישט געהאט קיין יצר הרע פאר דעם? מיינסט די יצר הרע איז נישט געקומען צו מיר? נעם א, ווייסט דאך עס וועט זיין א גרויסע הפצה, מ'וועט רופן אסאך רבי'ס, מאך פארענטשעס, מ'וועט זעהן, מ'וועט זעהן אז דער ראש ישיבה האט עפעס. נאכאמאל, מ'האט נישט קיין סאך געלט, אה! ניין, מ'דארף גארנישט. אז איך מיין אז די יצר הרע קומט צו א מענטש, ווייסט איך מיין, יא, יא, אביסל א גרעסערע פלאץ, כ'מיין, האסט דאך א עולם, און, און, יעמוד, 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 שוין, מען גייט אהיים, וואס? ברוך השם, כ'האב געמאכט א קינד, קיינעם נישט געבארגט קיין געלט, ברוך השם. איך קום נישט פאר, כ'האב נישט גארנישט און איך קום נישט פאר קיינעם גארנישט. דאס הייסט איך ברעיק איווען. די גרויסע ביזנעס לייט ווייסן וואס ס'הייסט, ער ברעיקט איווען. נו? ווי זאגט מען עס, נו? איך בלייב נישט, א מענטש האט, א מענטש האט משקיע געווען, און למעשה דארף ער עס עפעס פארקויפן, און ברוך השם, ווייס איך, איך בין ארויסגעגאנגען טאקע אן רווחים, אבער איך בין ארויסגעגאנגען אן אן הפסדים. ברוך השם, כ'האב נישט, און איך בין, איך בין, איך קום נישט קיינעם, קיינעם קום איך נישט קיין איין דאלער. ברוך השם. ניסים ונפלאות. וואס געפעלט פאר די חתונה? פרעג די בחורים וואס חסידישע ניגונים איז נישט לעבעדיג? מלא טעם, כ'ווייס נישט וואס, ניין ס'איז נישט לעבעדיג? הא? יא. חתונה פאר פרי. ברוך השם אז די קינדער גייען אויכעט אויף די איידעלע וועג אנגעטון, וואס אויך א גרויסע גרויסע זכות. יא אידל. די מענטשן מיינען אז די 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 מענטשן וואס גייען איידל אנגעטון זענען געפאנישט. וויאזוי זאגט מען עס אין לאנדאן? געפאנישט? געפאנישט אדער געפאנישט? געפאנישט. נישט געפאנישט, דאס איז ביי אונז איז עס, כ'ווייס נישט, ס'איז א זייער שיין, ניין? מ'גייט איידל אנגעטון און. יא רבי יענקל, האסט נאך נישט געגעבן קיין מזל טוב. ברוך השם. וואס האסטו געזען ביי די חתונה? וואס וואס האסטו ארויסגענומען פון די חתונה? קענסט זיך פרייען בחינם. וואס האסטו ארויסגענומען אידל? וואס זאל איך פרייליך? אלע מחותנים זענען פרייליך. הא? רואיגקייט? ברוך השם. אמאל פאר כ'בין מקורב געווארן, פלעגט מיך אנגיין פארוואס מיין טאטע גייט אן. היינט גייט מיר דאס אויך נישט אן. כ'קען נישט מסביר זיין. מיין משפחה איז דא אלס מיין טאטע ווייסט נישט וואס איך דארף. נו, איך פלעג אלץ טראכטן, טאטי, פלעגט מיך אנגיין אז אים גייט. היינט גייט מיר דאס אויך נישט אן. ס'איז, איך בין אויסגעלייזט, כ'בין ארויסגעגאנגען פון מצרים. יעדער, יעדער קען אנגיין, יעדער קען קער נעמען, יעדער קען טון. גייט מיך נישט אן. איר פארשטייט וואס איך מיין ארויסצוברענגען? אסאך מאל, א טאטע קומט צו א שמחה, א שווער קומט צו א שמחה, יעדע מאל ביי ברית, ווי די לעכט? ס'דא מענטשן וואס יעדע מאל, ווי די לעכט? ווי די פלייש? ווי די, ווי די, ווי די, ווייסט איך מיין, מ'כאפט אלץ אזעלכע, חס ושלום, יעדע מנהג ישראל איז א חשוב'ע זאך, אבער מ'מאכט א גאנצע עסק פון עפעס א טפל זאך, עפעס ווי די, נו, עפעס א סימן, עפעס א, עפעס א משל. איז מיין בלייבט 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 אן ממש פלעג איך אלץ מיך אנגיין שוין ס'גוט גייט מיך אויך נישט אן יעדער קען אנגיין ברוך השם ברוך השם מען קומט צום רבי'ן מען גייט ארויס פון מצרים איך בין ארויס פון מצרים איך בין ארויס פון מצרים. ווייסט ווי מצרים איז? דא, דא, דער קליינע, דער קליינע שטיקעלע. מענטש קען זיגן, ליגן געבינדן אין תפיסה. האט גארנישט מיט, ער געבינדן, וואס וועט ער זאגן, וואס וועט ער זאגן, ווי אזוי קוקט מיך יענער אן. יא אידל, וואס וועט דער זאגן, וואס וועט דער זאגן. ברוך השם, ברוך השם. כ'ווינטש ענק אלע, כ'ווינטש דיך, פארסט, ווען פארסטו אהיים? זונטאג פארסטו אהיים, וועט מען גיין שוין איין שידוך, נאך א שידוך, נאך א שידוך, וועט דיך נאכלויפן די שמחות, נישט וויסן וואו זיי לויפן. וועט דיר נאכלויפן די שמחות.